Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. My lovely fans, Ekwensu Romasi Mami Water has come up with an evil plan against May Edochie. If you see that this week we wan enter, or even next week, Yinkolus come dey drag May Edochie, don't be surprised, because they've held the meeting. They don hold meeting. They don talk wetin they need to talk, how they need to drag May Edochie. Juju Ekwensu also gave Yinkolus some informations that Yul Edochie told her about May Edochie. So they've concluded their meeting and it is time for Yinkolus to come and drag May Edochie again. Now, they are losing people because Uche Maduagwu, according to what we heard, said he's not going to support Yinkolus to drag May Edochie. So, there is another person again that is planning an exit for supporting Juju Ekwensu. They are trying to hold that person back, but that person says she's not herself anymore. She's doing this whole thing, but deep inside her, she knows something is wrong somewhere. So they are trying to convince that person, say, no be May Edochie dey cause am. Forget, e fit be other things. So right now, Juju Ekwensu has concluded a meeting with Yinkolus on their next level to take on how to drag this woman. Now, Juju Ekwensu, Ekwensu Romasi Mami Water, is May Edochie dragging Yul Edochie with you? Mbanu. When you come, you say na Yul Edochie, May Edochie wash her hand, wash her leg, leave the man for you. This man abandon his children. The woman no talk, he no drag you, he no call you, he no say anything. And yet, May Edochie matter no let you rest. Yul Edochie dey punish you. You and Yul Edochie get kasala. You decided to bring May Edochie inside. What is May Edochie business? Is it May Edochie that asked Yul Edochie to abandon you? Or is it May Edochie that told Yul Edochie to date you? What is this woman business that you people will not allow her to drink water and put her cup down in peace? Ekwensu Romasi Mami Water. We dey corner dey use one eye dey look you. You see that evil meeting wey una hold, e go backfire. E go backfire. The moment you saw May Edochie posted that video yesterday, now you go call Yinkolus. Una call the whole evil spiritual physical meeting. Dey drag an innocent woman that have never even called you a husband snatcher, that have never even called your name or drag you. You carry Yinkolus sit down, give am the gist and the details on what you people will use to drag May Edochie and talk about her. If you are a May Nation and you see Yinkolus come outside come dey talk, just know say they don already plan am. They don conclude the meeting. They don do the meeting on how to drag May Edochie because they are coming out again to drag her. Juju Ekwensu say make dem fire, make dem fire. Say because May Edochie is a suspect. Una know say I tell una say they get WhatsApp group. That WhatsApp group, there is somebody wey still dey carry matter, dey come dey give us. Juju Ekwensu say May Edochie is a threat. Is a threat to her. Because anytime Yul Edochie dey misbehave like this, her biggest fear is that Yul Edochie should not return to his wife. Say if Yul Edochie return to his wife, the shame and disgrace, she no go fit. And according to her, she said there must be a possibility of Yul Edochie returning back to May Edochie. He said there is a possibility. He said, and she will not allow it to happen. Never. Hey, God. Is May Edochie even dragging with this woman? For the first place, is May Edochie dragging or in competition with Juju Ekwensu? Mbano na, no. So why all this fear? Why is she afraid that Yul Edochie will return to May Edochie? Before I give una the details, make I first welcome una. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. Now, according to the information wey e come hit our table, Yul Edochie sometimes call Juju Ekwensu May Edochie. There are number of times when Yul Edochie dey call Juju Ekwensu May Edochie. It happens in his house. It happens even in movie location. A lot of Nollywood actors and actress can confirm it. They say Yul Edochie go dey movie location. He go say never call his wife, he never call his wife. He wan call May Edochie. Everybody will be confused. Yul Edochie will tell them that May Edochie is his wife. Say na May Edochie wan call. Before you know, they'll come dey hear Juju Ekwensu voice. He go cut the phone, they'll tell am say, "Who you talk to?" He go say, "Na May Edochie." So this strange thing has been happening. A lot of Nollywood actors' eyes e reach am. Dem themselves dey confused, which a lot of them believed that there is something that Juju Ekwensu did to Yul Edochie. Now Juju Ekwensu say he's afraid that Yul Edochie might return to his wife. This is one of the things that make her afraid. Because we don first hear am tey tey say Juju Ekwensu dey use May Edochie face. Juju Ekwensu, she dey use May Edochie face. The time wey Yul Edochie eye go clear well, be like say the man wan provoke, she go use May Edochie face. Ah, God. My people, pray an evil woman do not snatch your husband. The level they will go will shock you. This woman dey carry May Edochie face, e dey use am for Yul Edochie. Una dey see how wicked this woman is. Now she is afraid that Yul Edochie might return to May Edochie because May Edochie is glowing. May Edochie is making money. May Edochie is blessed. May Edochie have glory. May Edochie have everything that she is still dreaming of. She already have it. So Juju Ekwensu wants that May Edochie make dem no talk about am again. She want to destroy the image of May Edochie enemy. She don tell Yul Edochie say May Edochie dey sleep with different men, e no work. There is no kind of lie that this woman have not lied against May Edochie. God still keep on blessing her. Now, she and Ikolus don gather. The one wey dem wan bring come outside so, e fit shock una, but remember, it is lies gathered to drag May Edochie image, her enemy image to the pit. They don't just want her success. Juju Ekwensu don't want the progress of May Edochie enemy. She don't want the progress of May Edochie. She don't want the success of this woman. Everything is like a challenge to her. So with all these charms that she did, she's afraid. That's why they say clear conscience, fear no accusation. Na Yul Edochie break your heart. Na Yul Edochie abandon you. Na Yul Edochie use you clean bumbo throway. Then why are you attacking May Edochie? Why are you trying to bring down May Edochie enemy? Why? So you can understand the reason May Edochie is a threat to her. That's why she keep on rising different people to stand with her, to fight, to bring down the image of May Edochie. Forgetting that God is in May Edochie. Before you fight May Edochie, you will fight with God. You must fight with God. Wonder shall never end, oh, my lovely fans. This is a big battle going on. So if you hear anything from Ikolos, know where it is coming from. Ekwensu did not go and face Yul Edochie when he break her heart. Na innocent woman when he dey do her business dey go. Na dey go hold WhatsApp meeting for. An evil meeting. He say when Juju Ekwensu want to hold this meeting, say go on candlelight. Go dey use the candlelight to dey pray. So because of this fear, she don go gather meeting to drag May Edochie. She's afraid. Success of May Edochie is a threat to her. She's afraid that this success might take Yul Edochie from her. She's afraid that May Yul Edochie eye go clear, e go go back to May Edochie. That's why when she and Yul Edochie get problem, anytime when they get problem, he go come dey drag May Edochie. He wan use May Edochie to silence wetin dey happen between her and Yul Edochie. Maybe when they start dragging May Edochie, Yul Edochie go come dey call and say, "See wetin they say May Edochie do." Evil plan. They say if you see wetin they dey talk for their WhatsApp meeting, I no wan talk o. You know why? Because of the person wey dey give us the gist. Say if you see wetin Juju Ekwensu dey talk, say that woman is wicked o. Say the woman wicked. Say that woman, eh? Say that woman dislike May Edochie. Say Juju Ekwensu say if no be say Yul Edochie na mumu, say May Edochie for don join her ancestors tey tey. Say that man na mumu. He no let them kpai the May Edochie at the right time. He say Yul Edochie no let them kpai May Edochie enemy at the right time. He say by this time May Edochie for no dey the picture. Say for don join her ancestors. Say wan follow May Edochie drag husband. Drag wetin? Say when he know Mr. Obasi, there was somebody there. Mr. Obasi had a serious girlfriend before he met her. Say where is the senior girlfriend? Say the senior girlfriend no live to tell the story. He say na when the girl kpai, Mr. Obasi come cry come meet am. See, Mr. Obasi no even know say anything like that happen. He say where she Bernard? He say she Bernard drag Yul Edochie with her. He say he sent Chi Bernard to where he belong. Today, where is Yul Edochie with her? He say, but you see this May Edochie, that stubborn head wey be. He say one day she will strike, and that strike will return back to you, Juju Ekwensu. It will return back. They say leaf wey no let goat bind, na dey kpai goat. As May Edochie matter no let you rest, na May Edochie matter go kpai you. Last last, na May Edochie matter go send you yourself go join your ancestors. Wickedness from the high places. You just carry WhatsApp meeting, hold candle, on candle lights on top of this woman head because she posted yesterday say she dey go obodo oyibo. Body don dey pepper you. You wanted to see her crying, suffering, pleading. But God put shame to your face. And all you could do is continue to gang up people to fight her. You see, I say before you plan this one, we don see you. If you hear any Kolus, anybody talk of May Edochie, just know say they don go their meeting come. They don go their evil meeting. Wonder shall never end. Leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen.